Mai jarakenga? Bike-oni salon dokene? Mai ong·asa? Konradni jakkalgra ibaenga, Konradni. Na·simangni giminsa anga duk chakenga. Uijok. Ma·sijok. Mai jarakenga? Bike-oni salon dokene? Bani Japan technology. Bani Japan technology. Antiba, pagol dakgipa. Ajakan chipilakon maikon. Atchu, do·o dongama? Atchu, do·o donga. Kata KG ra·nangmang. Mangsa ra·namo, mangsa. Mangsa. Oe. KG china nanggen atchu. Chui nibo. Atchu, naba nirikune, chugen naba donga. Nikongoba. Atchu, ia batang ne. Nikjok? Nikjok. Ma man·aha atchu, dal·e do·o ra·da donga. Rakesh Niwalko CEM songana. Ini bidingo i·bonanoba, maona bipaona gilongnani. Inaha limlalae donchimode misa song·ataniha. Konradni jakliklai i·bonanoba. Kolos donggijani chumailangoha. Mandik manchi dakgija. Ku cha·dika inaha alimla. Song·e misalongmangkon etnetnani lai donchimomingde. Hawang apani bui ba tokonga. Man·jokode MLA-ba dongja, MDC-ba dongja. Ma·na dal mamang bi·ba karongjok ia. Pamni do·ogodi songni cha·jangkonde. Tangkade dongjakone angade. Ia 500 donga. Intanga Konradni jaklika donao a gami plaina jok mitamkode. Uko anga maia hal ang maia. Aisa noksapja dongpa donga angani chipetna gita. Ne atchu ne. Namainoa dagote. Sandi chi sandi. Jigde chunamako chaoba. Rongpang rongpang dakare dia. Sangkang bogo bogo dokpang ya. Kongse ana. Kun sokon wa. Gecha. Gemuk chingeni nukse jokote. Wa gan tling la le ha. Pet thalong na yang le na jok. Nokma dongmaia? Nai, nang·no nokmako nabawe. Dongawe. Ma, atchudi gantapko ha gane donga donga. Janin na·gipong chai angana. Lut kalongjok inaha. Chimbla lamlam gan kapi dongchalongjok ande. Re·bajajokna we, ia bini body guard-in silai okro rongi nustung utana. Ati kite bijong aku bolong tukudi silai mamung ra·gijabe ibana man·a rongodi mu. Silai klik bana ba. Bini a·chilen kenonggen. Public-ni namni ketchako chongblajokna. Amatai. Chonggipade chongongjok, changipade chanongjok. Angni diklu dongtatok. Ia Lakeshni walna MDC-rang lekka phone-gipalangba jalalala. Maina A·chik chikande phone-ja? Ia, bia Lakeshni walkoha CEM chongbluana bea. Ika gimik namniknoma. Anga maiba namnikjai. Da·ode atchumo knabo. Da·ode na·aba nokma. Oe. Da·ode District Council-ko bon·atokode, District Council-ko rorongatokode, ma·kuha songni nokni mande bagan silengchana, aiba nok babilchina, inaba biap man·jawajok. Man·jawa. Uni gimin, da·o bang·arangon mo. Nokmarang bang·a mo. Da·o mitam mitam nokmarangde iangi icha District Council mikkango chingna Rakesh Newalko nangja, nangja ine mingna aganpa·ani ong·aming. Ong·aming. Mo. Nokmarangde. Oe. Na·a ong·jaoba, na·aba di dakbo mo. Songni nokni manderangko agane, alamala A·chik jatna, Alangkon dike mol·molatenga. Maina NGO-rangming an·ching nokmani gita ong·bo, public-ni gita ong·bo, bakko ra·na nanga. Uni gimin songantini manderangko anga nokma chikkarangko indike aganatenga. Maina ong·jaode an·chingni niam chutinduk gimagenno. Iako indike nichamale nigale galode an·chingde nokma dongjawa. Aikode nokma chikkarango mol·molatenga, na·songba an·tangtangni songni manderangko NGO baksa bakrimna batatpabo. Asolde kosakchini politics kal·atenggen tangkachi. Indakeha ia phone-giparangara, iko CEM-na songgiparangara tangka cha·isa phone-enggen. Phone-ejok. Da·ororode A·chikrangba tangkani mikbokgiparara. Oe ba. Na·a MLA, MDC chakaton nibo mo. Oe. Na·a nibo public-rangba nikna gita man·a, aro public-ba bisong gitan daka mo. Daka. Tangka man·gipa gipanaha phone chokongaba. Ia A·chikko jatko name ripingna, name kam ka·angna ingipanade phone-ja. Phone-ja, oe. Oe mo. Oe. Da·o nibo, bang·a manderang miksongani gnang chakatenga, iade man·rikjaengaba. Man·rikja. Namako miksongpanade phone-ja. Oe, namako miksongpana phone-ja. Bao tangka gongsa gonggni on·ari, bao a·kingko chigako an·tang tangka cha·e gipin jatna pala indakgipako siokonga. Oe. Lekin gipin jatrangko somiklangaonaba ga·akangonga. Indiba an·chingde namnikja. Angaba namnikja. An·ching an·tangtangni mikronchan da·o nikongjok mo. Oe. Da·o an·tangtangni mikronchan nikmitingondike obosta ong·ode, an·chingni dedrang su·drangnade namen dukni ong·gen. Noktang namamangba pattaba man·jawajok. Man·jawa. Man·jawa. Oe, nok dongni rikna dongchake anga ino jekoba hajira ka·e cha·gnokna nambaiba man·jawajok. Man·ja, man·ja. Oe. Ia A·chik pagiparangan bang·a gualaniko dakongjok. An·chingni ja·man ja·wilo donganggiparangde aiao da·ning bisongnade dukni mo. Oe. Da·o district council-ko bon·atna am·enga, ra·sekna am·enga. Oe. Boha an·chingni A·king gorip saha nirokkuna ia. Simen niwa rong·ode. Gipin jatde an·chingni maibakkode, niam re·tikode ma·sija. Ma·sija. Asolde be ia bini a·selan mo. Todi bia CEM ong·emona, ma·naha A·chik jatni jakkaltoa jakkaltuna nangja, ia gimikko ma·sichakgija, ma·naha biko songe tarijok. Niwal ma·sa ma·sako. Mo. Public-ni namgako dakna nangaming bia. Hui public, da·ode biko mande ong·atgipaba songadam nokadamo nihaba. Hawe. Mo. Hawe. Ian an·tangan iko ma·sichakna nanga. Public-ni namgako dakna nanga. Ue. Apsande man·ja. Ue. Ia niwalenggipa A·chikni niam re·tiko ma·sinoni. Dingtangmancha A·chik jatni gita susu jingjeng ong·aniko anga bang·a news-rango nikengon anga ia inmanpile duk man·a. Indiba angni an·tangni be·enna, an·tangni namgninisan dukni ong·ja, indiba A·chik a·song gimiknan dukni ong·a. Uni gimin anga iani gimin anga namen bang·a news-rangko nikeming anga dukniko man·ani a·selo angaba ka·chaktoja. Aro dingtang dingtang NGO-rangba da·o Ahom party-rang bang·en da·o protest ka·enga. Uni gimin ian dakgipaoba anga bakko ra·na gita man·ja. Uni giminsa anga chanchia gisiko anga ian dakgiparang baksa bak ra·na man·jagenchim ong·oba mingsa an·tangni chanchianiko anga chu·sokatna nanggen ine mina angni gisiko sikani gnang. Uni giminsa anga na·simangna anga ia channel gita anga na·simangna mesokatenga. Jeko aganode da·ororo mai mai ong·a, district council-o mai sawa CEM ong·enga. Maini gimin indake hala ong·enga. Ini gimin na·simang sakantian nika. Uni gimin chika kan·dike video-ko tariatenga. Na·simang niksona gita man·gen. Haida angni agananio haida minister-rangkoba taknaba donga aro takjanaba donga. Takgenchim ong·omangba kamni kri. Anga mandeko skatangde nigi naturally aganja. Da·o ia koborna gitaba anga aganatjenga. Indiba naturally ba angade apsane. Jeoba apsane. Mainanoba A·chik jatni a·king gurini gamchataniko A·chikska ong·emina ma·sina nanggen. Ia A·chikni a·king guriko gimatgenchim ong·ode sawa leader ia A·chiko ong·na nangja. Aro ia A·chiko ong·jakon inehan ma·siaigen. Uni gimin A·chikska ong·genchim ong·ode an·tangni atchu ambini atchiram a·dok chigako maina gimatna am·enga. Aro gimataniara ia je da·alo ia CEM, District Council-o CEM ong·gipara pure A·chik ong·jagenchim ong·ode, aro A·chikrangni niamo nokgrik nokdake, nokgap jamape, janggi tangbajagenchim ong·ode, ini niam sundukko ma·sijawa. Uni giminsa purely A·chik, naturally traditional, A·chik traditional.